Ông quý chú. Ông chuẩn bị vào cam to cái tầm lạc nơi tệ thị xã Mạc Ca. Một trầy rất bà lạc anh chơi xã xây bì thị xí đập dù bùm bùn đời xàm sắp bấy chôn một căn cả lại bắt đầu thầy cám được nông bà tục xã Mạc Ca. Số đấy lục xã giấy ta lục chung hộ ấy mà lục thêm chung hộ Phon Thol ở quân lục Phon Thol ta lục cao đang ngay khai cho năm ná lục chăm thế khiêm cao đang ngay tì đập vào mối khai vào mối cho năm quan vào môn rồi hạ sập. Thì cái này cầm nào đó bắt lúc nơi ai ná? Thì cầm nào đó bắt nhóm nơi không lưng ơn sọc xoay riêng, khát xoay riêng. Mà ở con cho thì lâm nơi sọc thằng ấy, lúc rồi nơi thì cái này ná? Thì lâm nơi sọc thằng ấy nơi phù bập bẩn mẹ gà ra sẵn cắt la bàn xí, còn bàn lông khai ra tận nạc kỳ rì. Lúc bà có một bộ ấy đã sắp ngày này. Bà có sắp ngày chia sẻ mạch chức cụm rực xa sở. Bốc bằng cao bà lúc chung ấy hay mà nay bằng cao bà lúc chung ấy? Bốc bằng cao bọc nhóm chúng mua mây phón mà đai chúng mua cao xùm. Cho phẹt gì mà lúc chúng ấy hay lúc mình còn phần màn nhé. Mà lúc thiên bọc bọn nhóm chúng mua chân thú mình còn pram xa lập ọc phí nửa sọc bầy. Lúc phần thấu là tạm bài ca bọc làm chi sạm nạc ca bị phật mánh thả tạm tạm mặt đập hiệp đại lục ảy đắng cư lúc mà miền chuộp trong lòng nhiệt là hót được nhiệt quân chỉ mùi nâng chuẩn chọc cho nâng phí rút lúc nguồn chia nâng lục kỳ dùm phón nâng bọc cô tương lai bàn tựa dấu chia phía kỳ đà mà đăng rọt bà ní nâng nông dòng rương sâu tôn phí nì tì ta ở bài ca này bật trầm trời chăng mẹn đại tì bát bật lục thiên. Hay lúc ban thưa tổng bọn đây chỉ phù mục đã ta tập bọn đây để nơi bị khẳng cao xa sẵn mạc ca đi. Hay nếu muốn lộ cho một căn cái lành bảo thầy cám chỉ phù mục ông nhìn đây để bên đi. Bạn bán sát rồi hai lục thiên. Mà ở cuốn hay tổng tình ích dưỡng pháp ông phí sức nâng cả nơi dưới cách nông thân ạ lục chia xã xây nơi dưới phù mục ông chỉ rùm dùm rè. Ông phí sức lục hồn thol nông thân ạ lục chia xã xây nơi nông cách chăm đa ca xã mạc ca. ចំពោះមុខអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការសុំឲ្យលោកធ្វើការអធិប្បាយដែលនាំឲ្យចម្លើយឬក៏ស្ដីអធិប្បាយរបស់លោកនោះនាំឲ្យដាក់វិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើសក្តិកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីយកិច្ចក្នុងឋានៈជាសាស្ត្រីនៃចំពោះមុខអង្គជំរះលោកត្រូវតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបឬការធ្វើអធ
អីមិញមិញនេះ
ហើយក្នុងឋានៈជាសាក់សីត្រូវតែឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានលឺបានឃើញបានចងចាំឬក៏ធ្លាប់មានបទបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬក៏បានធ្វើការសង្កេតដែលផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិហេតុហេតុការទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលោកផនថុលថាលោកធ្លាប់ផ្ដល់សេចក្តីកម្មឬក៏ផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការចល័យសហចក្រមស៊ើបអង្កេត នៃអង្គជំរះពីសម្ាញ់ក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកហើយប្រសិនបើធ្វើបប្រមាណដងធ្វើនៅទីកន្លែងណាលោកចាំដែរទេបាទលើកទី1ធ្វើនៅកន្លែងសាលាកែប្រែរបស់ខ្មែរក្រហមគឺកន្លែងគុកយើងនិយាយដល់ខ្លីហើយ ទី2គឺធ្វើនៅផ្ទះខ្ញុំតែម្ដងហើយលោកចាំមកការធ្វើហ្នឹងតែពីលើកនៅពីនៅពេលណាដែរបាទបានចាំថ្ងៃទេលោកប្រធានពោលវិយុពេលឯកសារហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានតម្កល់ដែរវិយុពេលមិនអីទេហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមកអង្គជំរះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬក៏បានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់សេចក្តីកម្ម ចំនួន2លើកកាលពីពេលមុនជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេបាទបានពិនិត្យរួចហើយលោកធានបាទអរគុណហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនឹងចងចាំបានតើលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែលស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងកិច្ចសម្ភារ ដែលលោកបានផ្ដល់ជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីពេលលើកមុននឹងដែលលោកថាធ្វើនៅមន្ទីរអប់រំកែប្រែនឹងធ្វើនៅផ្ទះរបស់លោកនោះវាសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាដែរឬទេបាទសមស្របលោកធានបាទអរគុណហើយនៅក្នុងការសួរដេញដោចំពោះសាក់សីរំនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការ 61 ស្ទួននៃវិធានទៅក្នុងអវតកអង្គជំនុំជម្រះផ្ដាល់វិទ្យាជូនទៅសហប្រញ្ញាសួរដេញដោសាក់សីនេះមុនភាគីដទៃទៀតនៅរឿងក្តីហើយសហប្រញ្ញារួមទាំងសហមេវីនមុខតំណាងដើមដំណងរំនេះមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសំណាកាក្នុងការតាំងសំណួរដេញដោចំពោះសាក់សីរំនេះសូមអញ្ជើញ Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honors. Good morning, Council. And good morning to you, Mr. Phon. I want to start by asking you about your work at the rubber plantation that you mentioned in your statements to the OCIJ investigators. Can you tell us when you started working at that rubber plantation? But ខ្ញុំ ធ្វើ កម្មករ ចំការ កស៊ូ នៅ តាំង ពី ឆ្នាំ 1962 And can you tell us the name of the plantation where it was located? ប្រាប់ បាន ទេ ថា ចំការ កស៊ូ នឹង ស្ថិត នៅ ទី កន្លែង ណា ដែរ បាទ ចំការ កស៊ូ នេះ ស្ថិត នៅ ក្នុង ទឹកដី នៃ ខេត្ត រតនគិរី You mentioned that you started working there in 1962, following the following 17 April 1975, when Phnom Penh was captured by the Khmer Rouge. Did you continue working at the rubber plantation after that date? ចំការកស៊ូត្រូវបានរំលាយអត់មានកម្មករធ្វើទៀតទេ I want to ask you about something in your OCIJ statement. This is document E3/5172. The English ERS 002725 Khmer 0018
9251 and French 00272725592. And what you say on that page is during 1975, I worked as a rubber plantation worker again under the supervision of the Khmer Rouge. And during that period, during the Khmer Rouge period when you were working there, who supervised that rubber plantation? ត្រួតត្រាគ្រប់គ្រងចំការកស៊ូនោះបាទអ្នកត្រួតត្រងគ្រប់គ្រងចំការកស៊ូនោះគ្រាន់តែខ្ញុំដឹងថាគាត់នឹងឈ្មោះទុំជាប្រធានសហជីពដែលគ្រប់គ្រងចំការកស៊ូ You just mentioned that he was the union chief supervising the rubber plantation. Did he have any other positions that you're aware of at that time? Mien ban dang tha kot mien tu ni ti avai phseing tiet krau pi ni te. Ba khnyom ban ban dang tha kot mien tu ni ti ai phseing tiet te kon da ban khoeng kot da krup krong kamakor chom ka kosu krup sahachip neu knong ka dang ruong sahachip dai kot kadang kraop kadap. I want to go back again to your statement to the OCIJ investigators. And this is on the same page I just cited a moment ago. And what you said there was, quote, the rubber plantation was supervised by Thol, a member of the Zone Committee, who was supervisor of the rubber plantation union, unquote. Does that refresh your memory? Did Thol have a position on the Zone Committee as well? ជាកម្មករនៅក្នុងសហជីពហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញតែគាត់ដែលសម្រាប់ហើយចែកអង្គឬសម្លៀកបំពាក់ឲ្យកម្មករចាកកស៊ូតែប៉ុណ្ណឹង Okay, and just so we're clear, in 1976, did he have any position in Division 801 or any other military formation that you're aware of? But, Okay, thank you. I want to move to another topic now. I want to ask you about your marriage at that time. Can you tell us whether you were married when you were working at the rubber plantation? But is it correct that you were still married at the time you were working in the rubber plantation? ពេលដែលលោកមកធ្វើការនៅចំការកៅស៊ូម្ដងទៀតពីឆ្នាំ 73ទៅដល់ 76លោកក៏បានរៀបការនៅទីនោះម្ដងទៀតត្រឹមត្រូវដែរឬក៏អត់ទេបាទអត់មានរៀបការម្ដងទៀតទេគឺរៀបតែម្ដងគាត់គឺនៅឃុំត្រពាំងជ្រៃស្រុកលំផាត់ខេត្តរតនគិរីនៅឆ្នាំ 1972 Maybe I'm not asking the question correctly. Did you? I'm not talking about a wedding ceremony. But did you still have a wife
1975 and 1976. And can you tell us what that wife's name Hi. Was? Propon របស់ លោក ឈ្មោះ អី ដែរ? Propon ខ្ញុំ ឈ្មោះ មឿង ចាន់ឌី. And did you have any children or was she pregnant at the time that you were both working at the Lo. River plantation? មាន កូន ដែរ ទេ នៅ ពេល ដែល លោក ធ្វើ ការ នៅ ចំការ កស៊ូ ហើយ នៅ ពេល ហ្នឹង តើ ប្រពន្ធ របស់ លោក មាន ពោះ ពោះ អី ដែរ ទេ? បាទ នៅ ពេល ដែល ធ្វើ ការ នៅ ចំការ កស៊ូ យើង ខ្ញុំ អត់ទាន់ មាន កូន ទេ នៅ ដល់ ប៉ុន្តែ ដល់ ចុង ឆ្នាំ 76 ខ្ញុំ បាន មាន កូន មួយ ហើយ កូន នឹង ក៏ ស្លាប់ នៅ ទី Okay, are you still married to Meng Chandi? សពថ្ងៃនេះលោកនៅតែមានប្រពន្ធរបស់លោកមឿងចាន់ឌីនឹងនៅតែរួមរស់ជាមួយលោកសពថ្ងៃហ្នឹងដែរឬក៏យ៉ាងណាបាទសូមជម្រាបថាក្រោយពេលរំដោះយើងទាំងពីរក៏ថាថាបែកបាក់គ្នាហើយខ្ញុំក៏យកប្រពន្ធថ្មីមួយទៀតដែរ ឈ្មោះ ចន្ទធូ And when was the last time that you spoke to Chandy? តើ នៅ ពេល ណា ដែល លោក បែក គ្នា ជា ចុង ក្រោយ ជាមួយ មឿង ចន្ទឌី? នៅ ក្នុង ឆ្នាំ 1986 Okay. I want to turn now to ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជួលទៅនិយាយអំពីការចាប់ខ្លួនលោកហើយគេបញ្ជូនលោកទៅមន្ទីរសន្តិសុខអូខុនសែងសូមលោកជួយរៀបរាប់លម្អិតបន្តិចមកអំពីដំណើរការចាប់ខ្លួនលោករហូតដល់ពេលបញ្ជូនលោកទៅអូខុនសែងនៅថ្ងៃទី 16 ខែ 6 ឆ្នាំ 1986 វិលៀមបងកំពលព្រឹកពេលដែលខ្ញុំចេញទៅធ្វើការនៅក្នុងយការកស៊ូព្យាបាលកស៊ូប្រាប់ហើយក៏ប្រាប់ខ្ញុំថាឲ្យខ្ញុំនេះរៀបចំអីវ៉ាន់ដើម្បីទៅរៀនសូត្រនៅកន្លែងកែប្រែនៅរៀនសូត្រនៅកន្លែងអង្ការហើយក្នុងនោះគឺប្រាប់ទាំងប្រពន្ធខ្ញុំទៀតដូច្នេះខ្ញុំក៏រៀបចំសម្ភារៈដែលមានជាសម្លៀកបំពាក់ ហើយមុំភួយឡើងឡានតែម្ដងទៅប៉ុន្តែមិនដឹងគេយកទៅកន្លែងណាទៅខាងណាខាងណាក៏ខ្ញុំមិនដឹងដែរព្រោះអង្គការគេថាឲ្យខ្ញុំទៅកន្លែងរៀនសូត្រតែប៉ុណ្្នឹងឯងលោកហនផលថលលោកសុំជួយយើងយឺតនេះបន្តិចព្រោះថ្លងកាត់ការបកប្រែទៅជាភាសាបរាំងអង់គ្លេសវាអាចមានបញ្ហាអ្នកបកប្រែហ្នឹងគឺបកវាអត់ពេញលេញណា Maybe I'll just jump in at this point. You mentioned that the union chief called you. Now, is that Thol, the union chief that you just told us about a minute ago? Is he the one who told you that you had to go to the re-education school? ក្នុងភូមិមួយមានប្រធានភូមិមួយអញ្ចឹងទុំនេះវាជាអ្នកគ្រប់គ្រងភូមិទាំងអស់នៅក្នុងចំការកៅស៊ូដែលយើងនិយាយថាសហជីព Okay, and you also just mentioned that the date of your arrest was 16 June 1976, if I heard correctly. Can you tell us how you're able to remember that date with such precision? លោកអាចជម្រាបជូនតុលាការបានទេថាធ្វើម៉េចបានជាលោកចាំថ្ងៃខែឆ្នាំហ្នឹងបានច្បាស់លាស់ម្ល៉េះ?
ពេលដែលគេចាប់ខ្ញុំគឺនិយាយរួមថាខ្ញុំមើលជំងឺព្យាបាលគឺខ្ញុំកំណត់ថ្ងៃច្បាស់ហើយខ្ញុំដឹងច្បាស់ថាពេលដែលគេហៅខ្ញុំឡើងឡានគឺនៅថ្ងៃ16ខែ6ឆ្នាំ1977នៅវេលាម៉ោង7ព្រឹកគឺខ្ញុំកំណត់ក្នុងចិត្តខ្ញុំច្បាស់រហូតដល់ថ្ងៃនេះ Okay do you know who ordered your arrest លោកដឹងទេអ្នកណាបញ្ជាឲ្យគេចាប់ខ្លួនលោកហើយបញ្ជូនលោកទៅមន្ទីរសន្តិសុខអប់រំកែប្រែអូកន្សែងនោះបាទសូមជម្រាបថាពេលនោះគេមិនដែលប្រាប់យើងថាអ្នកនេះឲ្យយកទៅអ្នកនោះឲ្យយកទៅគេមិនដែលប្រាប់ទេពាក្យមួយម៉ាត់ដែលគេតែងតែប្រើនៅក្នុងសម័យនោះគេហៅថាអង្គការឲ្យយើងទៅរៀនតែប៉ុណ្ណឹងAnd did you know then or did you ever find out no pel no lok mean ban dang tha mul hat ai ban ai che ke chap luon lok rư ko mean dang tha ke chot prakan lok pi bot lmeu ai dai te som chomriep chun tha pel dal chap khnyom teu nu khnyom ot ban dang tha khnyom mean kamoh ai te toal tae khnyom chol te dal kalaing kok robos pol pot បានគេសួរចម្លើយបានគេប្រាប់ខ្ញុំថាមកពីសមមិត្តខុសរឿងនេះបានគេចាប់សមមិត្តមក And can you tell the court what your specific wrongdoing was according to the law បានទេថាលោកធ្វើខុសនឹងខុសអីបាទសូមជម្រាបថាពេលដែលចាប់គឺខ្ញុំអត់បានដឹងទេប៉ុន្តែដល់គេយកខ្ញុំទៅសួរចម្លើយហើយក៏គេសួរខ្ញុំថាតើសមមិត្តដឹងគេចាប់សមមិត្តម្ដងស្លាកែប្រែពីទោសកំហុសអ្វីទេខ្ញុំក៏ឆ្លើយចំពោះមុខអ្នកសួរចម្លើយថាខ្ញុំអត់បានដឹងអ្វីទាំងអស់ហើយខ្ញុំក៏មិនបានធ្វើអ្វីខុសចំពោះមុខបាក់ដែរហើយដល់តែសួរហើយសួរមកសួរចុះសួរឡើងទៅបានអ្នកសួរចម្លើយនឹងប្រាប់ខ្ញុំវិញថាមូលហេតុដែលសមមិត្តគេចាប់មុខនេះមកស្លាកែប្រែនេះគឺគេចោទថាសមមិត្តជាហើយពួកវណ្ណៈថ្នាក់លើហើយប្រើបច្ចេកទេសចំការប្រែកបច្ចេកទេសការនៃព្យាបាលចការកស៊ូបច្ចេកទេសព្យាបាលជំងឺកស៊ូនេះគឺជាបច្ចេកទេសរបស់សក្តិភូមិគេហៅអរិញបច្ចេកទេសជីវយន្តហោះអញ្ចឹងវណ្ណៈកសិករគេអត់ត្រូវការពពួកនឹងទេបបំរើឲ្យចការកស៊ូAnd you just mentioned something called the aircraft techniques and the techniques of the feudalist class. Can you tell us specifically how the way you were treating the rubber plants was wrong in the view of the Khmer as they explained it to you? Thaកំហុសនឹងកំហុសបែបម៉េចនៅពេលដែលប្រើប្រាស់យន្តហោះដើម្បីព្យាបាលដើមកៅស៊ូនឹងរហូតដល់អង្គការចោតលោកនោះបាទសូមជម្រាបថាគេមិនមែនថាខ្ញុំប្រើយន្តហោះទេប៉ុន្តែអង្គការនឹងចោទខ្ញុំថាពួកខ្ញុំនេះប្រើបច្ចេកទេសសក្តិភូមិអានឹងថាពួកបច្ចេកទេសជាន់ខ្ពស់បច្ចេកទេសជាយន្តហោះអានឹងគេប្រើរបៀបហ្នឹងបើបច្ចេកទេសវណ្ណៈកសិករគេមិនប្រើរបៀបហ្នឹងទេនឹងខ្ញុំសូមជម្រាបលោកអញ្ចឹងហើយគេសួរថាតើបងនាយសមមិត្តនិយាយមើលថាបច្ចេកទេសអាគេដែរគេចោទសមមិត្តថាចែកទេសក្តិភូមិនឹងតើវាធ្វើរបៀបយ៉ាងម៉េចហើយខ្ញុំក៏បានប្រាប់ដែរអ្វីដែលខ្ញុំចេះដែលខ្ញុំរៀនខ្ញុំថាចំការកស៊ូកាលណាវាកើតជំងឺកតិស្យូមគឺយកខ្លាញ់គោឬអង់ទីមីស៊ីនដែលមានមកពីបរទេសយកទៅជាលក់ពលិះដើម្បីកុំឲ្យវាឆ្លងជំងឺគ្នាអញ្ចឹងដល់ខ្ញុំនិយាយអាបច្ចេកទេសដែលខ្ញុំធ្លាប់រៀនជាមួយបោះបារាំងមកគេថាខ្ញុំនឹងវាបច្ចេកទេសជាយន្តហោះពពួកសក្តិភូមិជាន់ខ្ពស់អញ្ចឹងហើយបានគេថាគេអត់ត្រូវការទេពពួកហ្នឹងបានគេឲ្យខ្ញុំមករៀនដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហានឹងកើតឡើងចំពោះប្រជាជនទៀតអូខេ were there any other people arrested along with you តើគេមានចាប់មនុស្សណាដទៃទៀតជាមួយនឹងលោកដែរទេនៅពេលដែលគេចាប់ខ្លួនលោកនោះ
thay thì mối pel thì mối hai lan thì mối chúng luôn chúng có một ban trăm chúng luôn đó thay nị đấy phù vì du hái phải chỉ chieng đập nè nơi không lan là già bỏ chân nè giờ tới tìm lẽ nơi cái lạnh bằng cái say nè. And who were those other people who were transported? Not necessarily names, but their position or their job. Thưa ca vậy đây mò pina đây lục mình chạm bảy điểm rập chung mục tiêu chia làm chẳng cứ ta có tham mò pina hay thưa ca vậy đây bạn gì rúm sất tại cam co hạ chìp. And on the day that you were arrested, were you a soldier? Lô. Were you a member of no Division 801, or were you a member of any other military con division? Con bay rồi muối rứ con lục chia sma chức nay ăn cả phía con tọp na okay. Did anything happen to your wife, Mong Chanthi, at the time of your arrest? Ta mean lok Mueng Chanthi dai te no pe dai ke chap khluon lok. Ma at mean avai kat lang ni kraoy pe dai chos pi lan ni ke kon na prab yeung tha thoe damnao oy trang kom ngiek hai kom chol prey prayat ke ban samlap rohot dol kalaing dai tiah dai ke khum khang. Bị đại từ đó là cứ hàng xây cái đạo để lại hàng bờ rác cái đạo để lại and was your wife one of the women who was arrested along with you? Robot lô có tàu ban cái chập khuôn chỉ mùi nồng lô đá rửa thế ba pel để mùi thay để mùi. Now in your OCIJ statement, E3/5172 at English page 0027258 Khmer 0018 925253 and French 0027 25 93. You say that your wife was pregnant at the time of her arrest and that your daughter was born in prison before 1979. Is that correct? Mun ឆ្នាំ 79 តើ ចម្លើយ នេះ ជា ចម្លើយ ត្រឹម ត្រូវ ដែរ ទេ? បាទ ពេល ដែល ចាប់ ទៅ នឹង គឺ ពស់ នឹង មិន ទាន់ ធំ ទេ ប្រហែល ជា 1 ខែ ទៅ 2 ខែ ទេ រហូត ទៅ ដល់ ដល់ ទៅ គ្រប់ ខែ គឺ គ្រប់ ខែ នៅ ក្នុង គុក. And did the baby survive in the prison until the end of the Khmer Rouge regime? Ta kon srai robos lok nang neu ruh rian min chivit kraoy chnam 79 da re te. Ma sa thai vi ruh vi chmoh Thol Dina padai vi neu phnaik kasikam. Pachaban keu neu teah chop chmuoy khnyom. Okay. Can you tell us now about the where you were put? What describe the building you were put into. Tell us about whether you were shackled, you were tied. What were the initial conditions of your detention when you first arrived at Bokhansai? Look, mình là cái nào bẹp na, cái đặc nóc niên rồi bẹp na đây. Ta look từ đầu đến bốn nó cái thưa trong mạch đây. Pel dal ke chap khnyom teu ke choh pi lan ke oy propon khnyom teu phseing hai khnyom pro nung mau phseing pe dai chol teu knong a tiah dai ke khum khluon nung keu tiah sang ampi chheu prak sbeu chincheang rusai kre rusai hai pe teu dal keu kong sanisok bos vie tieng jivak ma ksae vao nam chak sao tumriep chua khnie chak sao hai oy deik sngat sngiem. How many other prisoners were in the same room or the same building with you? Ta mean neak tu proman neak dai nak knong katup chmuoy lok nak knong akia chmuoy lok. Ba khnyom man cham dai pru vi kre vi tul khnie chong cheung tul khnie hai chlos da kadal
hay chư vạ pi xài nhưng mà đó thay ni khi mà bán chăm này Okay, you mentioned a moment ago that the men and women were separated. Do you know where your pregnant wife was taken and what the conditions of her detention were when she first arrived at the prison? Okay, you mentioned a moment ago that the men and women were separated. Do you know where your pregnant wife was taken and what the conditions of her detention were when she first arrived at the prison? Okay, you mentioned a moment ago that the Okay. I want to ask you now, I'll come back to many of the events that happened while you were there, but I want to ask you now about the leadership structure and the organization of the prison. And can you start by telling us the formal official name, what we're calling the Okansang Security Center? What was its official name? Do you know what unit or what organization was in charge? Tại lúc đó thì ông có phía bây giờ có ông re-education school. Rồi có phần này ấy đã cực cực từ lưu ô cân xài nóng, từ lưu mình tìm sản xuất ô cân xài nóng. Cực cực nóng nơi xa là cái bài ô cân xài này cứ cực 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 nóng là bỏ con bốn bầm bầy rồi mùi để miễn tì tăng nơi nóng sọc vườn xài. During your time there, did you learn who the commanding officer of Division 801 And what about the name of the chairman of the Okansang re-education school? Do you remember the name of the chairman? ខ្ញុំបានចាំតកូលទេខ្ញុំចាំតែឈ្មោះប្រធានដឹកនាំរឿងនោះឈ្មោះសែហើយបន្ទាប់មកឈ្មោះឆាងបន្ទាប់មកទៀតឈ្មោះទីម There's been evidence in this case that the Sai's surname was Chang. Does that refresh your memory in any way? Could his name have been Chang Sai? បងខ្ញុំមិនដឹងមិនចាំតកូលទេមានតែគេហៅថាបងសែបងសែបងឆាងនិងបងទីម I asked you a bit earlier whether you were a member of Division 801, and you said that you were a rubber plantation union worker. Do you know why you, as someone who were not at that time a member of Division 801, was sent to that security center? Khmer chang dang tha ta nu pe nong min nea dai mon nu khnong kong pol 801 nang thoe ke bchuon teu mti samsak o kansai nang dai te បាទសូមជម្រាបថាខ្ញុំនាសហជីពខ្ញុំមិនមែននៅកងពល 801ទេអញ្ចឹងខ្ញុំពេលដែលគេយកខ្ញុំទៅក្នុងសាលាកែប្រែនេះគឺជាសាលាកែប្រែក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់កងពល 801នេះវាចម្រុះវាមានទាំងប្រជាជនវាមានទាំងសហជីពវាមានទាំងកងទ័ព
Right, and I guess my question is, do you know why civilians, non-soldiers, were being imprisoned in this center that was under Division 801? អានិជាផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គការយើងអាចបានដឹងទេពួកនឹងថាគេមានកំហុសអីនៅតាមស្រុកនៅតាមឃុំយើងអាចដឹងទេពួកអានិវាជារឿងអង្គការវាផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គការអញ្ចឹងយើងអាចមានបានដឹងអីទាំងអស់គ្រាន់តែបានឃើញថាវាជាពលរដ្ឋក្នុងមួយចំនួនក៏ត្រូវបានជាប់ឃុំនៅក្នុងសាលាកែប្រែនោះដែរ A moment ago, I think you mentioned that there were rubber union workers, members of Division 801, and then what you described as ordinary people. Can you tell us what you meant by ordinary people? បាទខ្ញុំសូមជម្រាបថាប្រជាជនធម្មតាគឺប្រជាជនដែលយកចេញពីភូមិនេះគេហៅថាប្រជាជន រីឯកងទ័ពហ្នឹងគឺគេយកមកពីព្រំដែនគេហៅថាកងទ័ពអញ្ចឹងប្រជាជនដែលជាប់ហ្នឹងគឺខ្ញុំចាំបានគឺប្រជាជននៅស្រុកលំផាត់ហើយប្រជាជននៅស្រុកវឿនសៃ Do you have any way of estimating how many prisoners there were detained at the time you initially arrived there? But បើឲ្យដឹងពីចំនួនមនុស្សខ្ញុំអត់បានដឹងទេព្រោះអត់ហ៊ានដើរគេមិនឲ្យចេញឬជើងយើងនៅជាប់ច្បាប់ Okay, I want to turn to another topic now, an incident you describe in your statement in which some Jarai tribes people were brought to the Okansang security center. Can you describe for the court what you remember about that event? ហេតុការគឺយើងខ្ញុំអត់បានដឹងទេប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់តែបានដឹងថាគេយកចរាយមកទម្លាក់នៅខាងមុខអាផ្ទះគិតៈចង្វាក់ខ្ញុំនឹងគឺទាំងឡានទាំងឡានហើយចងខ្សែយកទៅកន្លែងផ្សេងទៀតអានឹងខ្ញុំបានដឹង And are you able to estimate how many of them in total were brought into the Okansang security center or re-education school? ចំនួនប្រហែលប្រមាណអ្នកដែរដែលគេយកមកមន្ទីរអប់រំអូកសៃនោះបាទអត់បើនិយាយពីចំនួនມັນបានដឹងទេព្រោះកន្លែងខ្លះគេមិនឲ្យយើងទៅជិតផងហើយម្យ៉ាងក៏យើងគ្មានសិទ្ធចេញចូលនឹងដើរគ្រប់អ្វីអាណែផ្ទះដែលគេដាក់អ្នកទោះនឹងទេអត់បានដើរទេគឺផ្ទះអ្នកណាអ្នកនឹងចូលចេញចូលបានផ្ទះខ្លួនឯងទេ How were you able to see these prisoners, these Jarai, who were dropped off, as you said, in front of the house where you were staying? How were you able to see them? បាទសូមជម្រាបថាអាផ្ទះដែលវាដាក់អ្នកទោសនឹងមិនមែនជាជាងចិត្តទេគឺធ្វើពីឫស្សីអញ្ចឹងអារឫស្សីនឹងគឺវាល្ហែក ប៉ុន្តែគាត់ថាគេមិនឲ្យយើងចេញយើងអាចលូកដៃចេញចូលបានប៉ុន្តែបើឲ្យយើងដើរចេញគឺអត់បានទេប៉ុន្តែយើងមើលឃើញស្អីអស់នៅទិដ្ឋភាពជុំវិញខ្លួន
Okay, I want to take you again to the statement you made to the OCIJ investigators. And this is from English page 0027-2587, Khmer 0018-92533, and French 0027-2594. And what you said about this was, quote, these newly arrived prisoners were all Jarai tribesmen from along the border who had been arrested and brought in. There were about 100 of these prisoners, unquote. Do you recall why you indicated that the number was approximately 100? វាអត់មានការកំណត់ណាមួយទេAnd can you give us an idea of the composition of this group in terms of men, women, and children? Were there only men? Were there only women? Was it a mix of men and women? Were there children as well? And what about children? Do you recall any children being part of the group? What about pregnant women? How were these people dressed? What were they wearing? And the old clothes they wore with patches, can you describe what they looked like? តើលោកអាចរៀបរាប់កៅអៅលោកមិញថាកៅអៅចាស់មានបំណាស់ហើយនឹងថាលោកអាចរៀបរាប់ទេថាកៅអៅចាស់ហ្នឹងវាមានលក្ខណៈបែបណាដែរមកពាក្យថាចាស់ហ្នឹងវាប្រឡាក់វាមានបំណាស់ប្រហែលជាសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកក្រ You've described this group of people as belonging to the Jarai ethnic group. How did you know that? How did you know they were Jarai? គាត់នឹងជាជនជាតិភាគតិចចរាយខ្ញុំចង់សួរថាលោកធ្វើយ៉ាងម៉េចដឹងថាគាត់នឹងជាជនជាតិចរាយបើខ្ញុំដឹងដោយសារពួកកងការពារវានិយាយ Do you remember I mean, can you just tell us as closely as you can recall what the security guards told you about this group of people? ឲ្យច្បាស់បានទេថាតើពួកកងការពារនឹងប្រាប់លោកអីខ្លះគឺថាក្រៅពីប្រាប់ថាជាជនជាតិចរាយនេះថាគេមាននិយាយអីប្រាប់លោកថែមទៀតទេបើវាគាត់វានិយាយថាយុគមិញមើបានបដើពួកចរាយចុះពីឡានហើយរាប់សិបអ្នកក្នុងនឹងមាន2គ្រឿងគាត់ប្រាប់តែប៉ុណ្ណឹងវាអត់រងួយវាថាអត់រងួយលោកឯងមិញដោយសារយាមជនជាតិចរាយទីចាប់មកថ្មីថ្មីវានិយាយយ៉ាងមានតែប៉ុណ្្នឹងឯង And when you say they didn't sleep well you're referring to the security guards who didn't sleep well because they were busy transporting these people is that look you have to understand what you've just said អត់បានដេកអត់បានសម្រាកនឹងដោយសារតែពួកគេត្រូវយាមអ្នកទោសឬក៏ដោយសារត្រូវដឹកឡានតែអញ្ចឹងមែនទេបាទយាមអ្នកទោសព្រោះអ្នកទោសវាអង្គុយនៅកណ្តាលវាអត់មានផ្ទះចូលវាច្រើនគ្នាពេកDo you know who brought the prisoners to the Okansang Education Center? តើលោកណាជាអ្នកណាំយកជនជាតិចរាយមកអូកន្សៃហ្នឹង។បាទខ្ញុំអត់បានដឹងទេ។
គ្រាន់តែឃើញអាដំណើរវាចុះតែពីឡានហើយនឹងអង្គុយនៅក្តារវាតែប៉ុណ្ណឹង Do you recall how long this group of Jirai prisoners remained at ខាងសែងរីអេឌូកេសិនសិនបាទខ្ញុំអត់បានចាំថ្ងៃទេមិនដឹងជាប្រហែលថ្ងៃប្រហែលខែទេថាបើមកទុកមករយៈចឹងមកក៏ស្រាប់តែបាត់អស់ទៅដល់ឲ្យខ្ញុំចាំថ្ងៃគឺខ្ញុំអត់បានចាំថ្ងៃទេ Can you give us an estimate as whether it was a matter of hours, days, weeks? Look, And when they finally left or were taken away, did you see them leaving or being taken away? Who was it that was walking them away? តើអ្នកណាដែលជាអ្នកបដើពួកគាត់ចេញទៅបើខ្ញុំអត់បានចាំឈ្មោះទេប៉ុន្តែក្នុងនោះគឺកងការពារកងសន្តិសុខរបស់សាលាកែប្រែនៅបឹងកន្សែងនៅអូកន្សែងនឹងតែម្ដង Did you learn what happened to this group of Jirai prisoners? After they were taken away. Đặng tế tham miện ấy cả lang chấm buồn nẹt tu trái nó bị đại kỳ bắt đầu bộc quát vô tới nung. Bắt ở bản đặng tế. Now in your OCIJ statement, you say that a few days after the prisoners were taken away, you were working in the jackfruit plantation. ទោះចរាយទៅបានគេយកចេញទៅគឺថាលោកថាលោកទៅធ្វើការនៅចកាខ្នោហើយបន្តមកលោកថាលោកបានឃើញអ្វីមួយនឹងតែលោកអាចរៀបរាប់បានទេថាតើមានអ្វីដែលលោកឃើញពីដែលលោកទៅធ្វើការនៅចកាខ្នោនោះទេបានក្រោយពេលបាត់ពី2ថ្ងៃខ្ញុំត្រូវទៅធ្វើការនៅចកាខ្នោពេលដែលខ្ញុំទៅធ្វើការនៅចកាខ្នោខ្ញុំឃើញអណ្ដើកក្របបែកមួយដែលមាននៅដែលក្បែរដើម ហើយដើមដូងព្រេងខ្ញុំឃើញថាដើមនឹងវាហើមហើយក្នុងនឹងខ្ញុំឃើញមានឈាមហើយមានសម្លៀកបំពាក់មានពិលស្បែកជើងហើយខ្ញុំសន្និដ្ឋានក្នុងចិត្តថាប្រហែលពួកចរៃនេះយកមកសម្លាប់ពីថ្ងៃមុនពីទៅ3ថ្ងៃមុនព្រោះដីវាហើមហើយក្នុងដើមក្របបែកនឹង And can you tell us what it was in particular that made you assume that it was the Jirai who had been killed in that particular place? Had ban chia luk kat tha neak da ke slap nei kai nang chia chun chet Jirai. Pro dai chen tau keu jeung meur samlie bompeak hai vi ban sal tuk neu a kbai mo randau nang ko samlie bompeak nang ta dael. And just to be clear, are you saying that you saw the same kind of clothing at the gravesite that you had seen the Jirai wearing a few days before in front of the place where you were detained? Thank you, Mr. President. Leading the witness into something you can't complete because he just said that
You just mentioned that there was something about the clothes that you saw in the jackfruit plantation that made you believe that these were, that it was Jirai people that were buried there. What was it about the clothes that you saw at the jackfruit plantation that created this link with the Jirai prisoners in your mind? Net tu nơi chư ca khnao nung kư chia chân chia Jirai. មានឯកសណ្ឋានស្កាសលៀកពាក់របស់វាគឺវាមានពណ៌ក្រហមវាមានពណ៌ខៀវហើយវារហែកញ៉ៃរញ៉ៃក្នុងនឹងយើងបានសិនមត់ថាពេលដែលចេញទៅក៏សម្លៀកបំពាក់នឹងពេលដែលឃើញក៏សម្លៀកបំពាក់នឹងដដែល I want to ask you about another thing that you said in your OCIJ statement. This is in English page 0027-2587, Khmer 0018-9253-54, and French 0027-2594. And what you said was, near that crater, I saw blood, backpacks, native clothing, torches, and shoes. From those materials, I concluded that the bodies were Jirai, unquote. Can you tell us anything about these other things that you saw, the backpacks, torches, shoes, that led you to conclude that the bodies were Jirai? Okay, you've told us some of the things you see. Did you see any bodies at that location? Any actual dead bodies? បាននៅក្បែរមរណដៅគឺអត់បានឃើញសាកសពទេប៉ុន្តែឃើញសម្លៀកបំពាក់ដែលប្រឡាក់ទៅដោយឈាម And again I'll just go back to your OCIJ statement. ឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងសួរលោកបន្ថែមពីចំណោយរបស់លោកគឺអង់គ្លេសមានលេខ Well, it's the page I just cited a moment ago. ទីទំព័រដដែលនេះទេ So right after you say, from those materials, I concluded the bodies were Jirai, and that they had been brought there to be killed. After that, you say, quote, I saw corpses bloated and split open, unquote. Does that refresh your memory about seeing bodies in that location, as well as these possessions? បាននឹកឃើញពេលដែលខ្ញុំទៅដល់ខ្ញុំឃើញដីវាប្រេះក្រោយ3ថ្ងៃមកឃើញដីវាហើមហើយវាធំជាតិស្អុយយើងសន្និដ្ឋានថាវាមានតែខ្មោចដែលនៅក្នុងរណ្ដៅនោះគេកប់អត់ជាតិហើយវាហើម And can you tell us how far was that grave location from the house that you were normally imprisoned in? What was the distance? ពីកន្លែងដែលលោកឃើញនឹងទៅកន្លែងដែលលោកដែលលោកគេឃុំឃាំងខ្លួនលោកនឹងតើវាមានចម្ងាយប្រហែលប្រមាណដែរជាង1គីឡូដី And was that within the bounds of the Okunseng re-education center, or was it outside the re-education center?
វានៅក្រៅបរិវេណទីឃុំឃាំងបឹងកសែងហើយបច្ចុប្បន្ននេះកន្លែងហ្នឹងវាអភិវឌ្ឍទៅជាផ្ទះថ្មអស់ហើយអញ្ចឹងយើងវិបាកស្ថានថាទីតាំងហ្នឹងវាច្បាស់នៅកន្លែងណាកន្លែងណាវាអត់ទេឥឡូវនិយាយរួមថាកន្លែងវាឃៀតហ្នឹងវាគេឈូសឆាយទៅជាផ្ទះថ្មទៅអីអស់លីទៅហើយ Okay, I'd like to move to another topic now. This again relates to the jackfruit plantation. You've told us about your experiences with the Jirai victims there. Do you recall ever seeing anyone else killed in the jackfruit plantation? And if so, can you describe the incident for us? មកសូមនិយាយពិតនិយាយត្រង់គឺបានឃើញផ្ទាល់នឹងភ្នែកគ្រូនខ្ញុំត្រូវបានគេឲ្យទៅយាមខ្នោដើម្បីឲ្យកុំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចូលក្នុងអារង្វង់ចាការខ្នោនឹងអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំយាមគឺខ្ញុំឡើងអង្គុយលើដើមខ្នោគឺឃើញសម្រាប់ផ្ទាល់នឹងភ្នែកតែម្ដង And can you describe the killings that you witnessed from that position? ការសម្លាប់ដែលលោកបានឃើញផ្ទាល់ភ្នែកនឹងបានទេ។បាទការសម្លាប់ដែលខ្ញុំឃើញផ្ទាល់នៅក្នុងយន្តការខ្នោភាគច្រើនគឺវាយនឹងដបងចប់ហើយទម្លាក់នៅក្នុងត្រង់សេអាត្រង់សេចំនួនទីហ៊ានលន់នល់ You've said most of the people. Can you estimate how many people you saw being killed with hose in that location? ខ្ញុំចង់សួរថាលោកអាចអ្នកលោកេសិនប្រហែលបានទេថាមានអ្នកទោសចំនួនប្រមាណអ្នកដែរដែលលោកបានឃើញថាគេវាយសម្លាប់នឹងដបងចោបនោះខ្ញុំឃើញផ្ទាល់នៅក្នុងផ្នែកដែលខ្ញុំឃើញនឹងអង្គុយលើដើមខ្នោនោះគឺ 3-4 ដែលដើរស្ទើរតែមិនរួចហើយខ្ញុំថាខ្សែងហើយយកទៅទម្លាក់ចោលហើយមុននឹងកប់មនុស្សនៅរស់វាវាយបន្ថែមហើយកប់ចោលនៅកន្លែងនឹងទៅ And who were the perpetrators? Who was it that was carrying out these killings that you saw? តើអ្នកណាជាអ្នកប្រព្រឹត្តតើអ្នកណាជាអ្នកសម្លាប់ដែលលោកបានឃើញនោះ And do you know who the victims were? តើលោកដឹងទេថាជនរងគ្រោះជាអ្នកណាប្រសិនបើលោកមិនចាំឈ្មោះថាលោកអាចប្រាប់ថាជាប្រភេទមនុស្សឬក៏ជាលក្ខណៈអ្វីដែរបើយើងមិនអាចចាំឈ្មោះបានទេព្រោះយើងជាប់ផ្ទះនិយាយរួមថាយើងជាប់ច្រវាក់ជាប់ខ្នោះផ្ទះរៀងៗខ្លួនហើយគេត្រូវយកចេញទាំងហ្នឹងគឺយើងមិនអាចតាក់ទងគ្នាបានទេហើយនៅហ្នឹងក៏មិនដឹងមកពីណាដែរហើយឈ្មោះអីហើយធ្វើការអីហ្នឹងយើងអត់បានដឹងទេ Okay, thank you for that. Mr. President, I'm moving to a new topic now, so I don't know if it's a good time for the break or not. បាទអរគុណលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីដល់ពេលសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់ហើយហើយមានប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង1កន្លះរសៀលនេះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរមរួមដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំនៅមេផ្ទះស្អី ដល់សាកសិរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់ថ្ងៃត្រង់នឹងឲ្យជើងគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មក្នុងបន្ទប់សន្តិការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង1កន្លះរសៀលនេះហើយប្រកបឲ្យអនុរិយអំពីគុំខាំងនាំខ្លួនលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់បន្ទប់រងចាំខាងក្រោមសាកសន្តិការនេះនឹងប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសន្តិការនៅក្នុងបន្ទប់សន្តិការនេះវិញនៅរសៀលនេះឲ្យបានមុនម៉ោង1កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ